Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miyapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ring familia Figueroa, para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang and family, Jojo and Janet Villanueva, Mary Manette Pineda, Jonel at Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Rowelyn Nicdao, Rico at Helen, ding Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, at ding Saint Jude Village officers at homeowners. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Ramon Carreon, Pasuing, Michelle Sengson, Michelle Mangalindan, Nilo Udan, Ronald Nicdao, Happy Sanchez Romero, Avelina Ramos, Cecil Locsin at Grace Belza, Baby Glornita Ganya, Nikki Jean Asilo, Annalyn Ocampo, Jose Mercado, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Arturo Vitug, Mario Yazon, Jesus Manabat Sr., Aurea Carlos Muli, Marcelo, Dolores, Roman, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Eufronio, Feli Guevara, Consuelo Nabong, Magdalena, Angeles Valencia, Roberto Lacsina, Clarita Ariola, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Nuan la ding manalig king Ginu kayang Dios, ing katapatan na king alang anggang managlus, ing meyalipus ta at dana nong katuliran, at ding taung danupan kaya lang pakanan. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Nuan la ding manalig king Ginu kayang Dios, ing katapatan na king alang anggang managlus, ing meyalipus ta at dana nong katuliran, at ding taung danupan kaya lang pakanan. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Nuan la ding manalig king Ginu kayang Dios, ing katapatan na king alang anggang managlus, ing meyalipus ta at dana nong katuliran, at ding taung danupan kaya lang pakanan. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Dalit ta king Ginu, dalit ta king Ginu, pakapakapsian na la ding kalulu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan at aduan tamu king Ginu ing kayang kapatawaran. Iyagkas taya pu ngeni ing miyagnanagnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa, bustan mung ing sala ning kekang katutuan, antabayanan na kami papunta king kayarian mu, busal ning yatung mitmu karing sala at imut king katutuan. Kristiano ing lagyu mi, at ing ebanghelyu yang ikakaligaya mi. Mananu na sanang ing lugud mu gawan na kami agpang king pake ning pamanaus mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Isaias. Ing Ginu ngana, ing amanu ku mengari ya king yelu at uran a mababaldug ibat banua, ban ing yatu diligan ne. E magbalik anggang ing silbag na, e na apatubuan at apalto ing bining tatanam at kakanan. Makanyan ing malyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan o e tinupad king pagnasan kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Ulitan taya pu. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Ing yatu kekayang daralawan at pauranan layun pataban, ban mamungang dakal. Ibat banua, itugtug na, ban ing gabun, palto yang miyayaliwang pupul. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Makanyan mu ngang sidya, paranuman mu ing gabun a mesarul, layun palambutan at ayusan, ban tumubung tanaman at mamungang dakal. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Marakal ing pupul a pigkalub mu, at nukarin ku man munta, Ding tau king kabiayan maglabis-labis la. Ding pipagpastulan mitmu la karing kawan, mitmu lang tula ding bunduk-bundukan. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Wa, ding mangataba at dakal a tupa gagala la, at ing marangle dakal a trigu papalto na. Papalakpak ing sabla at daralit la pang matula. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, isipan ku king ing daralanan tang kasakitan king kasalukuyan a panaun, e tamu apakilimpi king ligayang makapanaya a e pa mihayag kekatamu. Masipit na nang panenayan ning meto lelangan ing pamipakilala ning Dios karing anak na. E na sariling kaburian ning meto lelangan ing mabigu ya, nune kaburian ning Dios. Dapot dininan neng kapanayan. Uling ing meto lelangan mitimawa ya king pangayalipan na king kasiran, at mirakayanan ya king katimawan at kaligayan ding anak ning Dios. Masalang balu tamu king anggang ngening kasalukuyan, sasaingsing ya ing meto lelangan king sakit a kawangis ning metung a babaing miraramdam. Dapot e mu bukud ing meto lelangan. Itamung mirinan king Espiritu, antimong mumunang dili karing kalam ning Dios, sasaingsing tamu naman kabang panayan tamu king Dios ing ibilang na katang anak na, ing pangayatbus ding kekatang katawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ita ngan pu. Ding amanu mu, O Ginu, espiritu la at bie, at ilu keka ring amanu ning bie alang angga. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King aldong ita, tinipa ya king bale i Jesus at minta ya, at migluklukan lele ning dagat. Pilupungan de ring dakal a tau, inya sinake ya king metung a bangka, at karin ya linukluk. Makatalakad la ring tau king pampang. Tiru na lang dakal a bage king kapamilatan da ring talimhaga. Ngana, ating metung a ortelanong linwal ban salbag bini. King pamanyalbag na, ating bining digpa king lele dalan. Dinatang la ring ayup at tiktuk da iti. Atin namang biningdig pa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun, sinibut agad iti dapot inyang mebilad king pali ning aldo, melanat, uling e malalam a yamut. Atin namang biningdig pa king dikut a masuksuk, melabung ing dikut at mesaul ing bine. Dapot ing biningdig pa king gabun a mataba, tinubu at memunga. Ing aliwa, tsa 100, at ing aliwa, tsa 60, at ing aliwa naman, tsa 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya, nganang Jesus. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan sabla. Masakit ing tatanam mayap, ngana pu ning Ebanghelyung mipasyag. At na king kasakit ing tatanam mayap, ngana ning pamamasa tamu ngening Domingo. Magtanim ay di biro. Bakit? Dahil ang pagod ay sagad hanggang buto. Magtanim ay di biro, dahil ang pagod mo siguradong sagad hanggang buto. Ninu mu pu kekatamu ing e makibalu kaniting katutuan? Itamu ngan, itamu ngan. Halimbawa pu, tanam kang pale o gule, e saguli, ale? Paragul kang pamilya, manyese ka o paragul kang anak, e simpli, e saguli. Tanam kang kayapan, o kaya naman pu papamunga kang negosyo o serbisyo, e simpli, e saguli, e mayan, uling siguradung dumalan kang kasakitan. Bakit ot e mayan? Ot dumalan kang kasakitan? Kasi dakal la pu ring kalaban. Kasi siguradung dakal la ring salangsang. Pansinan yu pu, karakal na pin naman pu kalabo nitang ortelanung kukwentu na ning Ginung Jesus king mipasag a ebanghelyu ngening Domingo. Karakal da ring kalaban na nitang minyalbag bini. Itang ortelanung kukwentu na ning Ginu king pamamasa tamu ngening Domingo. Ninu at nanu la ring kalaban na niting ortelanu? Mumuna kanu, yapin mismu ing gabun. Gabun a e patag. Nanung sinabi na tungkul king gabun a e patag? Mabatu, masukal, masuksuk. Ninu pang kalaban na ning ortelanu? Ding mismung ayup. Ding mismung ayup. Uling potang ikit ding makatanam, iti karela mung tuktukan. Angga king e na tumubu. Mate mu pin naman. At atin ya pang sinabing metung pang kalaban na ning ortelanu. Nanu ya? Ing aldo mismu. Ing sobrang pali na ning aldo, malanat mu ing tanam, at mate mu pin naman. Karakal pin naman kalaban, pero panwalan ku e mu pu king pamananaman. Karakal pin naman a kalaban, pero e mu pu king pamananam. Agyang karing miyayaliwang larangan na ning bie, makanyan mu naman. Karakal a kalaban king politika. Karakal a kalaban king opisina. Karakal a kalaban king obra. Karakal a kalaban king eskwela. At miyayaliwa pa. Kareti man pu e pante o patag ing bili, ne pu? E pante ing lawe, ing obligasyun e magigisan. Dakal siguradung kumontra at salangsang pin naman. Ita bang e ka pa man rugu mibabawi, itang e ka pa man mibabawi, kabira-bira daratang na naman ing problema. Atin na namang kalamidad, daratang na naman ing krisis. E wari? Balamu sweldu ya mu pu yan e. Balamu sweldu ya yan. Bayu ka pa man ma-increase, megisan na ka king krisis. Balamu sweldu ya yan. Bayu ka pa man ma-increase, Sinagad na ka king krisis, balu na pu ning Dios iti. Balu na ning Apung Ginu iti at nya, inya pin pu atne king kalagu, ing paganaka nang amanu ning Ginu king mipasiag a ebanghelyu, sulung ka mu. Ngana ning Ginu, agyang dakal la ring pabayat king bie mu. Sulung, ngana ning Ginu, agyang dakal la ring sumbagal king bie mu. Anti na mu waring sasabian kekatamu ning Ginu na, e kayu susuku, ngana mu wari. E kayu susuku, ngana ning Ginu. Atnu pu king kalagu, ring tununggen nang Apung Ambu San Pablo king kaduang pamamasa tamu. Nganang mengamanung San Pablo, king second reading tamu, ing masakit ngeni, ngana, alang sinabi yan king kanawan na ning bukas. Kalagu nga manu, ing masakit ngeni, alang sinabi yan king daratang a bukas. Nanu man ing kasakitan a kekang dadalanan ngening kasalukuyan, e mu apakilimpi, apakikumpara, e man sukat ikumpara, ngana, king ligaya, king sayang makapanaya, king bukas a daratang. Ngana pin naman pung Apung Ambu. Trending ya pu ngening kasalukuyan ing ABS-CBN. Uling e la pu mipaburan king anyawaran dang renewal king karelang prangkisa. Iti balu taya ngan. Trending ya. Atnu pu king kasanting retang tauling na manua na ning CEO at presidente na ning ABS-CBN, i Carlo Katigbak. Andaman ku la reting mismung amanu na. Ngana, inyang pasalamat ya, ngana pu, kapit lang. Ngana, kapit lang dahil magliliwanag muli ang kwento ng bawat Pilipino. Ngana pu, kapit lang, kapit lang, dahil magliliwanag ang kwento ng bawat Pilipino. Ngana pu, so just keep on going. Just keep on sowing good seeds. Do not give up. Don't give up. Huwag sumuko. Paganaka pu, e ka susuku. Nung e ka paisaul karing tututul, siguradu atin kang pupul. E ka susuku. Nung e ka paisaul karing tututul, siguradung atin kang pupul. Buri nang sabian, sulung ka mu, kumapit ka mu. Panaynayan mu pa waring makola ring ayup. Panaynayan mu pa waring mipatag ing gabun. Panaynayan mu pa waring dimla ing pali. Panaynayan mu pa waring ding tau maging santu at santa la. E datang ita. Nung makanyan, suguran mu na agyang ing masakit atyu pa. Suguran mu na, sumulung na ka, agyang ing masakit arapan mu na. Ing malaguang pamangamanu pu, kimut na ka, manyalbag na ka. Maski pa ing sabla, e pa makasadya. Magtanim ay hindi bale, dahil may darating namang pag-aani. Magtanim ay hindi bale, dahil may darating namang pag-aani. Paganaka pu, aliwa mu pu ing entrada na o ing umpisa na ning kwentu king ebanghelyu. Aliwa mu pu ing umpisa na ning kwentu king ebanghelyu, nune itang ending na. Ne pu, nune ing kapupusan na, yang magdalang mayap a puntu. So, buri nang sabian, aliwa mu pu itang bining misalbag. Nune itang pupul a makasdan, yang malyari tamung bakalan, kaybat na ning kapagmasusyan. Aliwa itang bining misalbag, nune itang pupul a makasdan, yang malyari tamung bakalan, kaybat na niting Santa Misa. Ngara pu ring aliwang spiritual writers, dapat ing babaging pamagat na ning ebanghelyu ngening Domingo, aliwa naman ing The Parable of the Sower. Ing baging pamagat na niyan, ya pin ing The Parable of the Harvester. Ngara pu, tutu pin naman, The Parable of the Harvester. Ya pin pu yan ing istorya na. Ya pin pu ini ing kwentu na ning bie na ning balang tau. Kwentu taya pu iti. Ale? Pansinan yu pu. Potang magumpisa ka, ikayu pung ating negosyu ngeni, o ikayung ating masanting a pamibiebie, ita mung ikayung mitas, potang magumpisa ka, masakit talaga. Mabayat talaga, matsura, neng kai makalako gana. Pero king kelambatan, ketang e mu asahan, akakit mu. Ne pu? Makapagmulala ing miracle harvest a kekang pupupulan, ngana pin ing pamamasa tamu, akakit mu ing pupul mu, ating tsa dinalan, ating tsa 60, ating tsa 70, ngana pu. Aku maniwala ku, ing balang tau, ing balang metung kekatamu, makapagmulala ing pupul na siguradu. Magumpisa yang alang kasiguraduan, pero akit mu, king e mu asahan, ing kekang pupupulan, mikakakalam king e mu asahan. Alimbawa pu, kutnan da ko pu, makananu ko mung megumpisa king bie yu? Ika, makananu kang megumpisa king bie mu? Ikayung talasawa, makananu kong megumpisa ning asawa mu, inyang miasawa na kayu? Bala na. Basta miyabe kata na. Anting pengari, ikayu, ala namang eksperyensya o karanasan king pamaging pengari, inyang mikaanak kayu. Nanu ing eksperyensya mu? Nanu ing karanasan mu anting pengari? E mula-mulala? Mula-mulala. E makatunganga? Kaybat kap, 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 kap ka. Ikayu pung teachers, talaturu keni. Makananu kong mung megumpisa? Inyang muna kong turu, e kakaruga salo? Agyang naman pung ikaming pari, makanyan mu naman pu e. Aku, maigit ku pang pabanua. Atyu ku king eskwela, kabira-bira, didinan na kung parokya ning arsobispo, i Apo Seto, kanita. Ala kung balung karanasan, ala kung karanasan bantalan parokya. Bakit? Uling ing isipan ku, miyayaliwang tau ring pakiutusan mu. Matua, anak, megaral, e megaral, malam a lub, bural-bural a salo. Anggang yaku, kakarug ku mu naman salo inyang mumuna, e wari pu. O ikayung biasang maglutu ngeni, inyang magumpisa kung maglutu, e makatula. Dulukan mu pa mu ing lulutu mu, neng kaya atin sabo, ing sobra pangalutu, malangi na ing kekang linutu, makatula. Paganaka pu, e ya ngan pu purus batu, ne pu? E ya ngan pu purus masukal at masuksuk ing bie na ning tau. Atin yang pilugalan ing kayapan karing taung e paydaig king kasiran. Atin yang siguradung pilugalan ing kayapan karing taung e paysambut, paydaig king kasiran. Ing Apung Ginu pu, kekatamu e ya susuku. Inya, itamu mu naman sana pu, e tamu susuku. Ing Apung Ginu, kapilan man kekatamu e ya sumuku. Inya, ika mu naman sana, e ka susuku king bie mu. Nanu ing punto? Huwag sumuko. Nung e ka paysaul karing tututul, siguradu kang ating pupul. Sabi ra pu, anting pamupus king omilya ku, three-fourths na pu kanu ning bie. Three-fourths na ning bie. Deti ila pin pu kanu ding ayup a manuktuk. Ing pali na ning aldo, three-fourths na kanu ning bie, deti ila pin kanu ring miyayaliwang klaseng gabun. Mabatu, masuksuk, masukal. Three-fourths na pu kanu ning bie, balu yu ing daralan na, makalungkut kanu at makalako gana ing sabla. One-fourth ya mu pu kanu itang gabun a mataba. So, mas dakal itang matsura kesa king mayap. One-fourth ya mu pu ing kapurit a asahan mung pakinabang. Pero aku, maniwala ku, ninuman kekatamu ing e paysambut king three-fourths, ninuman kekatamu ing e paysaul king three-fourths at tapat ya king one-fourth a mitatagan kaya, ya ing mupul sagana. Kaya ya ing gabun a mataba. Kaya't, nanu ing pawaga na? Kumapit ka mu. Kaybat na ning kasakitan, siguradung ating makapanayang kanawan. Siguradu pung ating kasakitan, e naman milako yan e. Siguradu pung dakal a kalaban. Pero nung e ka paysaul, siguradu kang ating pupul. Ninanu ning Apung Ginu? E ya susuku kekatamu, inya ika mu naman sana, ikang tau, e ka mu naman susuku. Amen? Talakad ka ngan pu. Ipasiag taya ngeni ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, mabibie busal da ring dakal a amanung miyayaluk anting huwad a konsuelu kekatamu, manalangin tamu ngeni king Apung Ginu, ban patapan no ring kekatamung kaladua king kayang grasya, ban paranuman no king mabie danum, at ban paglualu na katamu karing makayatung kasalang. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang Papa, i Francisco, at karing pakamalan tang obispo, ing karelang turu e sana mabaldug king mabatung gabun, nune king matabang asikan a makiramdam, mibule-bule at misasane king bie karing karelang turu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, kapilan man sana e la mangari king marok a sasagmit king amanu ning Dios, a miyasik karing pusu ring anak ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatang pari at karing kekatang katekista, sumulung la sa kapilan man, lipat ding kasakitan at sagabal, ban isalbag ing amanu ning Dios karing sablang tau a mipagkatiwala king karelang pamaningat, alang-alang king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang mititipun keti balang Domingo, mibie-bie ta sana king amanu ning Dios, e mu kilub ning metung a oras ning kekatang misang Domingo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe ta la mu rin pu ring kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malaguang kapaldanan da ring kapatad tamung miyapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Para king kapasalamatan da ring familia Figueroa. Para king espesyal a intensyones da ri Christian Joshua Angeles, Pinky Feliciano Pangan, Christine Avon Espiritu Sanchez, Leila Abiog, Mr. and Mrs. Lenin Malang at ing kayang familia, Jojo at Janet Villanueva, Mary Manette Pineda, Jonel at Josuel Pamintuan, Elenita Vitug, Emmanuel Vitug, Rowelyn Nicdao, Rico at Helen, ding Saint Jude Thaddeus Parish Pastoral Council, at ding Saint Jude Village Officers at Homeowners. Para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Mark Lester Arce, Ramon Carreon, Paz Suing, Michelle Sengson, Michelle Mangalindan, Nilo Udan, Ronald Nicdao, Happy Sanchez Romero, Avelina Ramos, Cecil Locsin at Grace Belsa, Baby Glornita Ganya, Nikki Jean Asilo, Annalyn Ocampo, Jose Mercado, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung miyangu bie, di Norma, Father Eloy Montoya, Arturo Vitug, Mario Yazon, Jesus Manabat Sr., Aurea Carlos Muli, Marcelo, Dolores, Roman, Norberto, Guadalupe, Carmelito, Eufronio, Feli Guevara, Consuelo Nabong, Magdalena, Angeles Valencia, Roberto Lacsina, Clarita Ariola, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ing amanu mu lubus mayupaya, mamunga sanang kayapan kekami at e kapahamakan. Ipakit mu nung makananu ming agamit masalese ing kekeng kalayan, ban atalakad mi ya ing kayarian mu keti sulip, at makapakirake na ke man king katimawan at tula karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing gamat mi daralangin, ay ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi. Pabanalan mu sa aduan mi, alang kanina pangisnawa mi, alang isipan at daptan, alang kaburian at kapagnasan, alang lugud at pakamal. Ing gamat mi daralangin, ay ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi. Pabanalan mu sa aduan mi, alak tinape karing yampang mi, at ing gabun at pawas mi. Gawan mu lang a ining anak mu, at pagkabie na ning tau. Ing gamat mi daralangin, ay ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi. Pabanalan mu sa aduan. Talakad tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, At nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, ing sabla-sablang bage malati at maragul iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan ning batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, purian da ka Ginu. Kambe ring sablang anghel king karelang daralit ning tula, at ngaming kakanta. Banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalambu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan. Maligayang pamagbalik mu, kekami yang pamenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mya naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul kabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Manalangin tamu. Ginu, kapamilatan ning pamakirake mi king misteryu na niting Eukaristia, bustan mung ing magligtas mung lugud lumabung sana karing pusu mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saguli. The Triduum in preparation for the feast of Our Lady of Mount Carmel on July 16 starts tomorrow, Monday, to Wednesday this week, before the 6:30 evening Mass. On July 16, Thursday, we commemorate her feast with the celebration of the Eucharist at the usual time of 6:30 in the evening, with the distribution of the brown scapular sponsored by the honorarias. Come and join us in the Triduum and Eucharistic celebration. Thank you. Siklaud ta ngan pu ngeni. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na pu't mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring sablang doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sana pung malalagwa, at ingatan mu la retang sablang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap da ring sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Judas Tadeo, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Malaya na mituburan, malaya na inaus mu, malaya na pinili mu, malayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabuan, kekang pabanalan. E aus king bie pamipatutu, e aus king bie pamanaral. O Ginu, malayan mu antabayanan. O Ginu, malayan mu papamungan. Malayan a talatuki, malayan a mituburan, malayan a inaus mu, malayan a pinili mu, malayan mu, O Ginu, keka nang